Nimbano oras manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ay na, talaga, sa balit ipanagawat ko iti day tatag-tagainap mo, libnaws. Kasla ti ipapatay mo, ti ipasimudaag na. Agasang, tanakabado ka iti puraw. Kat, adda ka pa iti tanap. Amangan no ti pa ka itanama munday jay. Kalpasan na, sabong dagiti liryo amaris puraw, ti adda iti aglawlaw mo. Auntie, Kasta ti panagawat ko, libnaws. Ay na, Diyos ko. Inad-ada yung kuma. Katsapay kuma. Saan akasta ti pakaitarusan day tatag-tagainap mo? noan niya na ditan ti may tagtagainap ko, auntie. Ala, agkararag day ti Diyos. Masapay na kuma. Saan nakaabay-bayan? Sapay na kuma. Tay sulat ta ti mang tartarabay kan ka, libnaws. Kat, yada yun na ka iti pakaisagmakam. Ikamang tadagita atag-tagainap mo, iti Diyos. Nadaman ka ipapananda. Ti Diyos laangan, ti makamaw. Oen, auntie. Ala, maturog tangarudan. Tanay, rabieng. Aginanatan. Amangan no paset tinapalabas na dagita amakit-kita na iti tagtagainap na Ursula. Kastamot ti kunak. Nanadyo siya. Ti may sa atag-tagainap na. Sa pale, ti panagawat ko. Nakakawis ka no iti puraw. Pasan na. Adday ti may sa tanap. Sakit. Maris puraw dagiti sabong tiliryaw iti aglawlaw na. Saan ka de? Ati ikawis da iti natay kat puraw. Ha? Kan, anya ti ka ipapanan ti tanak ngayan na. Saan ka di atanam? Anya? Kat, ti sabong dagiti niryo apasig apuraw. Isumot ti sabong na ay ti tanam na. Awan ti makaibaga, iti kay papananday tatagtagainap na Ursula. Basta ti makuna, ituloy mo latta apainuman, iti ipapainom mo kan kuana, ana aramot ti kayaw. Saan kumangagliwan? Tadakkel ti maitulong na kan kuana. Muna na, kanayon ko nga rod apainuman. Agsapa, kan rabieng. Nasaya at nukasta. Katintol maibos dagiti naalat aramot ti makagas akayaw. Kuyugan kan tumanang amapan ijay baker. Tapno mga lata. Ayun na. Kat agyaman naimbag kayo unay. Kaasimat nga may nilibnaos. Katsapay na kuma. Tagsubling tumot lang tilagip na. Sapay kuma. Adda ka din dagitag parti iti baka? Adadan, Alex. Kaya't madaman na parparchen dati baka anak ka po iti rancho. Madamdama pa at dan tumatan lagi ti trabahador. Nasayaat. Ala, panawan ka pa nga dito yung silid mo, paro. Ay nakman tumulong nga agluto. Nota ka sa pulan, awagan lang ni Chayo. Sige. At paparte ni Alex iti baka. Kalpasan na. Inayaban naman dagiti trabahador. Tsaka mo niya ti pampanunutan ng aramitan. Yam sapay ko, Diyos ko.
Ang masaya at dahil tangaramidan na. Sabay ko man. Intayon igi farmhouse, senyora. Pinaayaban na tayo ni Senyorito Alex. Anya, pinaayaban na ta. Taapay, Basta, adaing baon na itay amangayab ka data. Iso amapantan a senyora. Amangan mo't no importante ti bagana. sige. Mapadta nga ruden. Usarentan ti kotse. Tadyak kayak ti mabanno. Naimbag na oras tayo amin. Awan tinapatag nga okasyon. Bueno, awan ti agkasangay ita. No di kat inangay ko da ito hoy. Tapno, makisarita kada kayo amin. Umuna iti amin. Agyaman nagtaymay kayo. Kakabsat ko ida. Kaya't ko tiyagkid daw, iti pamakawan kada kayo. Pakawanin dak. Gapot naranggasak idi kada kayo. Kaya't ko ibaga. Asa bali itanda ito nga Alex akasangsango yo. Mapakawan da ka di kakabsat? Wala, senyorito! Ang nagkiti na saan yan? Pakawan na ka, senyorito! Agyaman ak unay. Kaya't manipod ita. Muadaman parikot yo. Kaya't kasapulan yo titulong ko. Mabalindak nga sitgan. Nang rona no kwarta ti pagsasaritaan. Si dadaan nak amang tulong kada kayo amin. Yaman kami, senyorito! Yaman kami, senyorito! Detalaan ti baga kakabsat. Kaya't agyaman ak mat itiado nga anos yung agtrab-trabaho dito yung asyenda. Kaya't saan kayo pumampanaw? Gaputado tinaluto pagsasangwan tayo amin. Yaman kami! Sotero, nagagmo ka di amin. Dagiti imbaga ni Alex. Oo, senyora. Kaya't ka di asawan da ito. Ang nagbalbaliwan ni Alex. Oo, senyora. Hindi na yung bagbagat plano na kasta. Nasurpresa ako, senyora. Maragsa ka na unay, Sotero. Sabay ko magaroon. Tagtultulo yun. Di pa nagbaliw ni Alex. Kaming senyorito, katagyaman kami. Agawit kami, senyorito. Agawit kami, senyorito. Agyaman kami. Yo, senyorito. Agyaman ak matitidadarayo. Yaman kami, senyorito. Kaya tsuka di tinalong asaba. Una, ina. Kaya't agyaman ak. Intun bigat matlaan. Mangyuga itinalong asaba. Sige, agpakada akbatay. Sige, nana. Awanan dagiti di maray iti paskan. Nakapanaw da aminan. Wen lola. Kaya't nakitak tiragsak iti rukto pada. Uray siya, iho. Maragsa ka nakmat. Agyaman ak tadimaray kayo, lola. Iho, nagbalbaliw ka ka din. Sumbatan nak ko ma. Padasak ti agbalbaliw, lola. Padasak atong palan tinako na kanyak ti madre. Kan ti ama. Kunada. Nasaysaya ti agbiag nga addaan itinatalinaya panunot. Ken addaan itinasayat a panagpuso-puso. Padasak ti kasta kita ti biag, lola. Iho, Pakawanin dakmet, lola. uwan, iho. Tinapatag, agbalbaliw ka. Tinapalabas, katlipatan tayon. Tinapatag ita, agbalbaliw ka. Inigang kay ito inuman magkatas, Alex. Inuman. Sakpaya matulog ka. Agyaman at tatan.
tinawagan na kiti. Tatang, Well, gapota da kayo ti amak. Impakita yo ti kinapatid ko kada kayo. Imparik na yo ti panmatid yo kanyak. Itilikodan ti kinagubsang ko kada kayo. Alex, Pakawan hindak, tatang. Kat ikarik nagbalbaliw akon. Pungpalag tinakunayo kanyak. Apadasat ti agbyag anaragsak. Nga daan itinasaya at panagpuso-puso. Kat babaan ti tulong niya. Maaramid ko dayta. uwan. Anak. Uwan. At da kami lata amang ipatpatagkan ka. At da kami lata itilikutan. Naragsaka ko na ibarong. Anak nun na ko na amam. Ay na! Makasangit ka mang puy-puya, itay ka na kayong agama, iti siliti senyorita, mang sakiraw. Inakla ko madamagan ti kayat na nga armusaran into nagsapa. Isuana pa nag-iti silid na. Nakita ka nakalukat. At nakita kayong agit inarakaw. Tayo. Nang nagkapisaritaan niyo. Sapay la ko mga raw. Tasaan lang apanagin ko kuna ti panagbalbaliw ni senyorita. Sapay ko ma. Uwan tayo. At check lang na asaan lang apanaging kukunatihan. Nay, apay anak kisap-sapa ka abimangon ni Bnaus. Ay maturog ka pa'y. Trabahon pa'y laang. Mapan ka ije uma, saan ka ti? Ay kaun sa paag ti mapan. Taintun ang sugli agburdatan tumanan. Umayak mo anti. Saanan? Ito'y kalaptan kalapaw. Umayak mo anti. Umayak tumulong. Saan aron bang ada kayo latang dagbang mo? Maskin atunungan kayo met Syaklatan ti mapan ijay uma. Unak mag. Kabaulak asi syaklatan. Basta umayak mo anti. Saan da ko nalapdan? Nakayat kayo atulungan. Alaa. Agdakin ka dayta. Ay agtsaata pa'y ngarud sakpay amapanta. Kapag isunto lumawag basay, inton makadanon ta. Kalyon ta amin ang akamote, lignaws. Baliwan tamanan, tiag mula. Mabasit mo dikit di day tajak iti nakali Uwan anti. Agraman dagiti mula ta nga utong. Purusan tamatang. As tamatang dagiti daddo mapay anatang. Isupay nga ilako ta. Di tamot kawalan amin nga ibusan. Madataon lang no mabayag. Uwan anti. Nalina ito tinatang. Yan sigurado ang magustuhan dadagiti natin ita. Kaawan pistisidyo na. Saan ang na-spell yan? Day, tatipod no. Sige nga rin anti. Rogantan ti agkali iti kamote. Wan, lignaw. Ay, nagmayat gantag tugtugaw dito hardin nyo, tatang. Anya hardin nyo. Hardin tayo. Unan mo kaya rigak lang met di may sa babaw ng dito'y parong. Ididay tayo, tatang. Ngamsan ita. Gaputada kayo ti amak. Nagadugahan ti masitas dito Nagpipintas dagiti sabong da. Kan nagdoduma ti maris da. Anak. Hamong namin. Nalagip ko dahi di inam. Naisamidi ti sabsabong. Kanayon iti nga paala kanya iti orkidya iti bakit. Adumot ati maalala ka orkidya. Nagduma ti klase da. Kasta ka di, tatang? Well, anak. Tika, kuman ti agarami iti hardin dito likodan ti farmhouse. Total kaya't bakanti mo Magustuak, tatang. Napintas. Patsek, maragsakan na ti inam. Nagbalbaliw ka. Maragsakan diya'y nagkaisabyan.
Sayang lang. Tadyak nakita ti ina. Imusay iti impas ngay naka. Nupay kasta. Ado kami ang mangipatpatagkan ka, anak. Nang runay ta, na nagbalbaliw kan. Kaya't ko asulmitan dagiti nagbasbasolak iti pada katao. Kan kastamat kada ka lang, bata. Dibnaus, agawitan. Baliwan tan tumanan ti umay dito'y umang. Tanay, naku yung mutan. Makatudtudon sakit diya. Sapay awan inalata akaputi. Unya rod, auntie. Nala, ikabiltan iti bagdag iti nakalita akamutay. Sige, auntie. Ay, sa agaruudan libnaus. Ay, agawaan ta. Ay, uwan, auntie. Ay, saus, imbaya kapak ng libnaus. Ay ka, agawaan ta. Dito'y tan amag na libnaus. Manglintag tan Sapno, daras ta ka makasangkot iti kalapaw. Uwan, auntie. Ay na, ay kabailam ka di day ta, sinusoon mo. Uwan, auntie. Tabao na. Ala, dito'y tangarod libnaus. Agalwad ka. Ala, surutan naklatan. Uwan, auntie. Libnaus! Ay, saus! Naikaglit ni Libnaus! Natalidan! Ay, Libnaus! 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 Ha? Ay, napukaw na tipot na! Ay na! Naitupan samot iti bato ti ulo na! Libnaus! Libnaus! Ay na! Ay, sapay! Nagpigsa ti daw! Ay na! Ikarigatak langan nga ubaon iti tikod ko! Ikarigatak ayawit iti kalapaw! At ba ita? Nasukatakon ti pagan-anay na. Ay na, kasano na ituyan? Ay, Diyos ka, hindi mo ko mabaybayan ng Libnaus. Agsubli ko matipot na, Diyos ka. Punasak na imbag tibot na, tanay, nabasbasa. Ay, titual niya. Ha? Ay, ulo. Ay na, ay, Libnaus. Ay, agyamanag. Nagsubling tipuot mo. Ay na. Libnaus, anyay ti marikriknam. Anyak na sakit. Pasino ka? Ha? Hindi nakamam mo? Siyak na antim nga Ursula. Pasino ka? Ursula. Ha? Anyat kaya't asawan da ikaw eh? Apay adinak mabigbig, Libnaus. Ay, di ka agpwersa. Di ka bumangon, no di mo kabanglan. Manaminak. Mabitlaan dubliak ti ulas mo. Kan, yalaan ka iti tsaa. Tatlo mapudutan tarusok mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ala, igo kumpay day ta tsaamwan. Saan ka pa'y langag sa asao? Maimbag din, na nagsartungan tito daw. Nagbayag nga imbaya kabak na. Matitibagbagig. Ala,
Inumampay to'y tsaam. Tapno, mapudutan tirusok mo. Sige, ipaigop ko kan Atoy, lipnos. Kasta. Ibusan. Kalpasan na. Aginanakan. Saan tapay laang agsarita ita? Aginanaka pay. Agkakapsot ka. Kat masapol nga aginanaka. Umay kang tamangantan. Nakaluto ako. Bumangon ka ditan. Kabaulam ka di, ti bumangon. Tulungan ka, libnos. Nagluto ak iti tinula. Pinartek kay may nga upa at tarakon ta. Linaukak iti papaya. Ala, agigop ka iti sabaw na. Di anak ko. Ayan di anak ko, ati. Ha? Anak mo? Ada anak mo? Anda anak ko. Ayan na. Apay ajak ka dua. Anak na. Ay na. Nagsublay iti lagib na. Ay kwa. Ay tinasaya at libnaws. Mga tapaywan. Masapol nga na pumigsa ka. Iti kasta. Napigsa ka ang mapanmangala iti anak mo. Mawatan anak ka day. Huwan. Huwan, ati. Ala, saan ka nagsangit? Manganta, kalpasan na. Ituloy mo ti maturag. Anay, rabiin. Aginanaka iti husto. Domingo Alex. Mapanta makinisan. Ala, agbalas ka taro Marta. Mapanta mamat makimisa. Sige, tatan. Kalpasan na, agpasyarta. Sige. Nuday tati kahit yun. Isulti matungpal. Ay na anak. Among nakaragrag saka kunay. Ngaputa kaslasaan asika ni Alex asigod nga mamok. Apay tatan. Kaililo ti sigod nga, Alex. Saan anak ko? Nudikat, ikarkararag ko asapay lakuma. Tag na nayon ti kinasimpad mo. Mabit lang nga rod, ha? Agpalasak tatan. Tamapanta makimisa. O sige nga rin anak ko. Ang mapanak na tagpal na. Atoy, libnaws. Uminom ka pa iti daytoy sigod nga inumam. Ana ipaburek aramot ti kayo. Kaipaburek day ta. Libnaws? Ay, agsangit kamutan. Ada ka din na sakit, aparte ti bagay. Gapoy ti pan nakatulid mo iti kalmangan iti dalan. Agsaobo ka Tapno amak ti aramida. Ayak kang timatay. Ha? Kaya't kong timatay. Awan sirbi ni biyag kanya. Malagip mo ka din. Tinapalabas mo. Malagip ko. Siyak, malagip na ka din. Siyak ni Ursula. Tinangtulong kan ka ide. Kasano ang malagip mo? Kat saan mo ang malagip tinapalabas mo? Idi nagsubli ti puot mo. Anong ka de? Bayat ti panagkayok iday. At tanakitak a lalaki. Diyak na ilasay mo asino day. Kaputa nakaabungot mo. Nagdardaras anang itinag iti awit na anak kasakaw iti deraas.
Di na amaw apal paliiwag. Naimbag tadinak idi nakita. Apaman nakita. Naglumul nga kadagaws. Idi intinag na tinakasakaw. Nagdardaras api manaw. Sa tumalangkyaw. Kat kalpasan nakitak anak adayon. Di nagdagos ko tibing maba iti daraas. Kitaot dya intinag na anak kasako. Tapanagkunak, katao. Hindi kinitak. Ay sus, may sa babae. Kat si kadayta, libnaws. Hindi nagdagos ka, idi atinulungan Nuan niya laditan, tinyag agas ko kin ka. Kunak idi nunatay ka. Hanggang si bibiyag ka. Damot pulusong ide. Aging ka nagsubli ti puot mo. Inay-aywanan ka. Kakaasi ka mo. Hindi mo malagay, tinagan mo. Kat gabutan na libnos ka. So pinanaganan ka itilibnos. Apay ang tinulungan ng kailangan ti. Apay ang di mo pinaypayan. Ano tayo? Dinay-anak lang ko man anatay. Kaputawan matlaang sirbidi biyag ko. Binaybayanak lang ko man. Ay, saan Noamom lang ko man. No kasano ti sakit. Amari Krishna kita. Isu sa isayaan matlaan. Anataya ko. Ngamti ang nanayon. Amari Krishna kita. libnos? Wala. Kaya't ko lang kuman. Sana nagsulit isikot. Alagit ko. Ngam ditong palpiyag. Amari Krishna sakit. Ganda tingin. Di ka unay agladingit, libnos. Inamangkit di dahito ka ipapaburat ko, aramot ti kayo. Makatulong kan ka dahito. Noan niya tinapasamak ni tinapalabas mo. Ibagam kumakan niya, libnos. Kaya't ko, ama-amuan. Italangay mayak dito tanong dari mama, tatay. Sana balik barok. Napatag kat nakaumay ka. No siya, kanayon ko sarsarong karan na ito'y tanan na hindi mamam. Kung galumayak idi dito'y ipagsak di labingit ko. Isang sangit ko di labingit ko. Aging gaan aklon konti kinapod mo. Si Kay di ti linaglagip ko, anak. Nga uray awanan ni Gracia. Tanda kamot nga anak mi. Kat no pa'y saan ka idi amasit gan. Naragsaka kon makita ka. Nga uray, adayo ti ayan mo. Anak, Ingam no ita, kasta unahin aragsak ko. Kaya nagyam-yaman iti Diyos. Nga po ta makadendanakan, anak ko. Kat pa-check. Naragsak matan ni mamam. pakawanin dak, tatay. Saan ka ngagkid daw iti pamakawan? Anak, tinapatay naragsak tayo amin. Ken, kahunan na, ipanagbalbali mo. Daitang, ngay sagana kon ti kanon nilignaw. Sipod agsapang, saan pa yan ang nangan? Di na kaya't, agsamit latan. Padasak na ang lukuyin amangan, bareng man itan.
Lignos, adtoy ti kanan. Nakatugang latan. Nakapuntot ti rupa na. Ay, Lignos, mangan ka kumapay. Di ka nangan itay agsapa, kan itay aldaw. Anya ti orasan? Alas 3 ti malam. Ang Lignos, mabaling ka din nga istorya ang itan kanya, pinapalabas mo. Mabaling ka din nga ibagam, no anya ti kinasyasinom. Anya ti pudnaw anagan mo. Prisanta, ipot no anagan ko. Krisanta gayam ti pudno anagan mo. Pay kasta, awagan ka lata iti Lignos. Daytam pinakairwama. So, Lignos, kunaklatan kan ka Adda ka di asawa kan anak mo? Adda. Ngam pinatay dagiti dakas ang tao. Ha? Pinatay dati anak kan asawa? Saan lang ati asawa kan anak ko ipinatay da. Nag-ikat. Pati ti apong ko ang bakat. Tanti katugang ababay. Pinatay ida dagiti awanan puso at tao. Anyan gayam pinapalabas mo. Sobramat gayam pinapasamak iti napalabas mo. Apay, asino tinang patay iti pamiyam? Awan sa bali. No dini Alex Liberio. Ha? Alex Liberia? Liberia? Ayon. Nga Alex Liberio. Kandag iti pasurot na. Asino dagiti pasuorot na? Yagnagan iti baldo. Kantor. Ha? Diyos ko! Amok dagiti ang tattao. Lignos! Saan pa yan nalawag kanyak ti kinasyasino? Ti imbagam nga Alex Liberio. Ni Senyor Pedro Liberio. Ha? Nukasta? Diyos ko! Impan na iti rest house na. Adya ka mo. Musarino day jay ano ka? Pinamas lang. Inaramid na ti kay kalan na. Saan pa ilaang anak na ka? Tugtog na itiditing asementado. Maging ka na tumpak. Kadyak amon ti simbaro ng anak kasama. Diyos ko! Imana iti lolo na. Ang sobra ti kinadakas na. Inapudlo na. Nagbalay nga amok ni Alex iti rest house nga. Ijay abag. Ngayon, jak ninamnama. Ngay sugayam ti apaw ni Senyor Pedro Liberio. Jak din nagdamdamag. Iti may papan iti kinatao na. Tagpong taot. Tagayam. Isang ti apo ni Senyor Pedro. Ay, Diyos ko. Imala iti lolo na. Adimonyaw. Ay, Lignos. Ang amok ida. Uray ti kunam apasurot na. Gadoro, kandal daw. Sipod pa'y. Pasurot na Senyor Pedro ida. At sobramot ti kinadakas da. Awan umaspay iti kinadakas da. Ni Senyor Pedro, pagbutbut ngan iti ili ti Aguinaldo. Naro na, ija ayan da aboy na vista. Adaw, ti amok akinadakas da. Gaputa may sak, iday, akatulong day di kabsat na a Senyor Juanito. Senyor Juanito. Wow, sayang,
Pati mo, sayda. Nang nangagkumat ay kaanakan idi. Ti asawa. Ta may samot idi a trabahador ti Hacienda Liberio. Ha? Kas na ka, day? Ngam pinatay ni Alex. Kawanan si ang tao. Kat, anya ti planong ita, Libnos? Tsaka mo ati. Ay, okwa. Kinasayaat. Agindag ka kailaan ditoy. Saan ka amakmapan ija di na vista? Amangan no da makakita kan ka apasurot ni Alex. Kat, patayon da ka. Kinasayaat. Ikamang talatan iti Diyos ti amin. Libnaus. Igaputano. Kunaam alabanam ida. Amangan no ad-ad na maisagmak ka. Ti aramidom ita, agpapigsa kakitday. Paadtang tungot lang gundaway, asiniram ida, iti kinadakas da. Nana Dionisya, anya ita ti aramidag, masyanak ka na Libnaus. Nasayaat no nagsublin ti lagit na. Masapol akanayon na bagbagaam. Nababaan inaistoryam anapalabas na. Delikado tiyak na. Amangan no saan da nga ingaan. Aging da amakita da talaga anatayan. Nana, Ituloy mo lang ta painuman itisigod nga ininuman na. Iti kasta, sumalun at lagta. wan, Nana. Ano ka di pa iti ang aramot ti kayaw. Amangan mo na ibusan. Ado pa'y Nana. Nasayaan. Ala, siya kung ti agpabakir, Ursula, na inakpay agala. Agsublikan iti kalapaw-yaw. Di mo pampanawan ni Libnaus. Tamangan no anya pa iti mapanunot na adakas. Ay, huwag Nana. Sige, inak nga rodan. Ay huwag gayam. Mangyawid ka magtang itinatang. Ado tinaapit ko iti mulak anatang. Ay mabitlaan tay supot ka. Huwag Nana. Kat, agyama na. Agyama na. Nakasangpul takaon. Libnaus! Libnaus! Ada akon! Ha? Nay! Awan ni Libnaus. Napanananay. Nakaturog pa imot idi pinanawak. Ayan na nay. Libnaus! Nakitaon di tarwar. Amangan no adda na iti sigod ang pagtugtugawan na iti likod to'y kalapaw. Libnaus! Ayan ma! Ha? Awan ma, dito yung likodan ti kalapaw. Nagnapanan nga tan ni Libnaus. Diyos ka? Ayan na nga tan. Pinanawak pa ilang amin ni tay agsapa. Ay, sa pulag. Pamangan man yan tinaramid na. Ay. Libnaus! Sa dino dayan mo! Amangan di maut no si Malog. Kita itidalan aso Malog. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Libnaus! Mabitlaang! Urayan nag! Mabitlaang! Ay naapaw! Ay sa dino nga tati papanan na! Ang tagturong matang iti pagurayan tilugan! Libnaus! Urayan nag!
Sa dino ti papanam, libnaws. Apay asim malug ka dito pagurayan ti lugan. Mapaanak iti dipintin, ante. Dipintain? Kaya't ka ti sumarong ka ijay. Ijay ti ayan ti balay. Ay saan? Saan ang mabalain, libnaws? Among mata delikado ti biyag mo. Kaya't ko asarong karan ti balay ni. Siya kung ti mapan ijay dipintain. Saan asika? Ala, agsublitan ijay kalapaw. Tasyakton ti mapan ijay dipintain. Oh, adto'y ti danom, libnaws. Uminom ka pa'y. Agi amanak, ante. Libnaws. Saan kumamot anatangkan ti ulom, ah? Saan arumbang agbiyahe kang agmaymaysa? Saan arumbang makita da kadag iti pasurot ni Alex? Kaputa, sigurado nga uluyan da kan. Mawatan kamutkit di ang pang nga asim. Tagtong pal ka kuma iti bagak, tapagsaya atam. Ante, iswasaan ka kuman apumampanaw dito'y kalapaw. Bayam, asyaklat ng timapan ijay dipintain. Sa pulak ti banayaw. Katnoan nyaman ti masagak ko adamag. Ikarik nga ibagakkan ka. Senyorito Alex, kaya't mo timangan iti nanoma papaya. Ne, nagdadakkel mo't dagita papaya nga inalam dita basket, chayong? Well, senyorito, in may inyag nila kay Domeng. Nasamit ka no nga men. Isua kayat namot amaramanam. Ay kahit agyaman na ka. Awin gayam, saan la papaya ti adda dita kusina. Adda pa'y nanoma mangga. Saba, kanda doma pa'y. Inyag amin dagiti trabahador, senyorito. Ne, nagsimpad damatin. Takanayan dak mo maikan iti prutas. Well, senyorito, ipatpatagda ka dagiti trabahador. Isua ka na yun da amang iti prutas sa kanam. Pati kayat da, kanayon ka kano ana sa lunat. Agyaman ak no kasta. Sige nga, senyorito. Mabiit laang tamangukisak iti kaninyaw. Ay no, nabanog ka. Nagnag na. Ay una yan. Ay, awan mo't gayam ti. Babbalay dito dipintain. Ay, kasla nagbayag mat. Nga awan babbalay dito ay. Karuutan mo't ti aglawlaw. Ay, itay pa lang nga magmagnak dito ay. Awan makita ka tao. Apay nga ay. Nagpanawan matang daytoy alugar. Ay. Libnaws. Ada akon. Ay na. Nabanogak. Auntie. Napanak ijay dipintain. Angam karuruutan mo tan ijay. Ay, awan na pulusan ti babbalay. Uray tay balay ti gayem ko ijay. Awan mo tan. Talaga ang nagpanawanan day dya alugar. Anya? Apay? Diyak amo ha. Awan ti mabalin ko apagdamagan ijay. Taawan apulos ti tao anakita. Anya? Mapana kaya katalakap. Inak tumulong iti trabaho ijay. Arigatanan ni Senyora Lorna ang mangimaton iti kataltalunan. Sige tatan, adda kada kayo. Sana bale, takabalak mo ti bagi. Wala na. At ni Chayong mangyawat iti kasapulan. Saanen? Kabalak ti anyaman nga ramidag. Makapanak mo ti kusina no mabisina. Sigurado ka? Wen tatan. O sige, mapan kayo latay di kataltalunan. Ket tumulong kayo. O sige nga ron, Paro. Patawan kan dito'y sa lebo.
Da kayo atalo agwardya. Kaya't ko tumulong kayo matiji kataltalunan. Gapot awan ang tinaskan na bantayan nyo dito yung farmhouse. Senyorito. Awan mater aramidan nyo dito saan ka di? Iso apangasyo. Ingkay tumulong iji kataltalunan. Ibagayo ka da lola, asak tinangibaon ka na kayo. O, senyorito. Agyaman na. Oh, mangantan, Libnos. Inyo nagkonti ka nang tadi di pagturturugan ta. Tamo, kadi mo kaya tirumwar. Sige. Mangan kayo lagtaan. Anya, saan ka man ang amangan? Mangan kayo lagtaan. Bayan lagtaan. Apay ngay, ipangaasim atamangan ka. Apay, di ka mabisain. Katuan apanangan adi ka nangan. Ala, mangan takit din. Kalpasan na, maturog kan tumutan. Saan amahan? Mangan kayo lagtaan. Hindi kaya timangan. Bayan dakon. Amatay. Anya, ay saan ang mabaleng? Hindi ka kumaagsaw itikas ta, Libnos. Tagipat gam tibiyag mo. Di mo dadaulan. Saan mo asayangon tibiyag mo? Kas itinakurakon ka na. Masapol nga agbyag ka. Tadi mo lang mo. Adtang tugon daway. Amasingir mo dagiti nakabasol kan ka. Ngam si kamot lang tinagko na. Anarigat ang kalabanan teleberino. Auntie. Juan, kudno na ita. Narigat ita akalabanan. Gaputa talaga nga awan ti asino man ang makaabak kadakwada. Saan namat maturog ti Diyos? Awan ti imposible kang kuana. No iso ti agtugnay. Saan ko maamapukaw ti panagtalot mo iti Diyos? Iti likodan tinapalabas mo, Libnos. Kanayon kit di nga agkararag ka kang kuana. Ikamang mo tiliday amarikrik nam ita. Wen, kasta ti aramidam. Ammo ti Diyos noan na tinapalabas mo. Iso kumamang ka kang kuana. Tapno tulungan na ka amang lipat itinapalabas. Kat baliwam ti mangruge. Ikararag mo kitday. At iliday amapaspasaram ita. Sukatan na kuma itiragsa. Ay na! Ay! Makabanaw! Tumay dito'y ayan niyaw! Nagnakaw! Ay! Agyaman kami tanakaumay kayo. Nana Junisha. Ay! Inyag ko dahi talo asapad asaba. Nasamay dahi asaba. Jakmat lamakan amin. Iso nalagip kayaw. Ken pambarak ti mang sarungkar ken lilibnaus. Adda iti kalapaw, nana. Di na kaya ti rumwar. Sangsangit latan ti aramidan na. Ay, kaasi mo. Da kayo man kit di ti makisarita kan kuana, nana. Ay wunyo. Nasayaat mo't adda kayo. Adda katulungak amang bagbaga kan kuana. Sige, agi na akbiyay. Takasaritak to nilibnaus. Sige, nana. Akan, mabitlaan tayalaan kayo iti inuman nyo adanong. Tanay, nabanog kayo asimang at dito ayan may. Huwag balasang kau. Saan arumbang agsangsangit kalatan akas ka? Saan narumbang adadaulam ti salun at mo? Di mo baybayan ti bakain. Naglagi pang asaan amat maturog ti Diyos. Kat isunto ti mang singir kadagiti dakas at at tao.
Italag mo amin iti Diyos. Balasan. Kat saan mo abay-bayan, di ba, guys? Ala, gusto na itan basa. Gusto ko maan. Kat baliwam ti mangrugay. Di rumba ngagnanayon, ngagsangsangit kalatan. Ay na, lain baglakit din. Taado tinagango asang sangati kayo. Iso, tipinid-pirot ko apagtunguta, lignaws. Hoy, lignaws. Nakamot talang kamutlatan dita. Anya manan ti pampanunutam. Alang araw. Agtugtugaw kalatan dita. Sige, kainak nga rin agluto. Amangan no mabisin kan. Libnos, umay kan taing tamanganan. Itay pa'y anak katugaw ka dito sirok to idakkel akayaw. Anya ka dito pampanunutam. Ala, oh my God, taing tamanganan. Nakaluto akon. Saan ang amangan, auntie? Ay saan amabalin Oh my kakit dain. Amangan no agsakit ka no kastalaang. Takalpasan ti pandangan ta. Inak aglaba ija karayan. Ilabak dagiti namurungan ta. Ala, oh my God. Intakit di manang. Labanan naglaban niya ang Ursula. Sabagay. Pwede natin bagbagata kanina na Tunisia. Saan arumbang adadaulag ti bakit? Kat ikamang ko amin amarikrit na pasaam kanliday. Iti Diyos. Diyos ko. Tulungan na. Amang lipat, iti napalabas. Katulungan na, amang rugi. Katsikan ti makamu ka dagiti kriminal. Dagiti dakas at at tao. Sikan ti mangdusa katangkota. Diyos ko. Tulungan na ko, ma. Tulungan na ako. Apay nga da ka, Chayang? Pinalubusan na ni Senyorito Alex, iti nagpakada Takayat ko tagpaluto kan kay iti ginataan nga aba. Ha? Naimimas nga min tiluto, Marcel. Kaya't ko ti aglutaw, ng nagatal tilutaw. Day talaga yan. Mala, tulungan nak nga raw, tapno mabibig. Wano saan? Umay ka ni iti farmhouse. Ta ijay tang aglutaw. Tapno at kadwa ni Senyorito Alex. Pinanawak ngamin nagmaymay sa. Sa bagay, saanan nga gawid ni Senyora Luna? Tamangan ka nung ijay kataltalunan. Ibalbalunan nga may ni Manang Rita. Sige. Umay ka nga rodan iti farmhouse. Tapno makaluto tan. Katinton makaluto ta. Mapan mo matlaparaman ang da Senyora Lorna iti talon. Sige nga raw. Auntie Ursula, naglintak iti kamuti kan sa ba? Amok amabisin ka anaga po iti karayan. Anaglaba iti moranta. Umay kan tagmerinda ka. Adamoten inlutok at siya Ha? Amak anabanog kayo. Kan mabisin kayo. Isungag merinda kayo. Libnaws? Wal, auntie. Nag-aamiri sa kwan. Katkayat ko ti mga barwan.
Ay, uwan libnaws. Ay, kastaa. Mangan ka. Ay, libnaws. Kayat ko amaamuan ti si bubukal na napasamak. Wano, ti kabibiyag mo. Mabalin ka di nga isalaysay mo ita kanya? Adda ka di mabalin nyo iti biyag? Nakurapay kami laang, auntie. Ti apong ko abakat tinadakala. Taagpadan api musay, tinaganak ko. Ti apong ko abakat. Kat may sa trabahador, iti asyenda Liberio. Nabayagan ang nagpapaay iti asyenda. Ubing pay iti. Ay, kasta ka day. Anya tinagan ti apong mo. Amangan mo am-amaw. Victoria, auntie. Victoria? Aguray ka. Adda amok iday nga agnagan iti Victoria. Adayo, ti balay na. Iti bangir, ti bantay, iti daya. Uwan, iso, No kasta? Apo ko na ka ni bakit Victoria? uwan, auntie. Ay, kat ti asawam ngay. Anya tinagan na. Nakunam amay samot laang at trabahador iti asyenda. Ibagam tinagan na. Amangan no am-amaw. Jovilarde. Ha? Jovilarde? Jovilarde tinagan ti asawam? Uwan, auntie. Ay, anya ti apelido na? Jovilarde Bautista, tinagan ti asawak, auntie. Ay? Jakgayam am-am mo, libnaws. Jovilarde. Adda malagip ko akas ta anagan. Ti anak day di Olivia Liberio. Jovilarde mo, tinagan na. Ang sayang. Tadya kung nakikita day dyan nga obeng. Ta inagaw ididaduro ken baldo. Anya tinapasama. Kaya't ko idi nga ispalon day dyan nga ubeng. Gapo ta delikado ti biyag na. Gapo ta dakkel ti atap mi iti day di tatalways. Nga iso kinagpapatay kada Senyor Juanito. Anya. Kasla nang nangagkunday ta abanag kada Jovilarde. Kanapong Victoria. Wan, pudno. Dakkel ti atap mi iday. Ani Senyor Pedro tinangtambang kada Senyor Juanito. Katika kaiso na anak da iti pamilya. Inagaw da kanyak. Nga iso ti maladaga. Nga anak day di Senyorita Olivia. Inagaw da kanyak. Kalpasan na. Kinabildak. Kat pinapanaw dak iti Buenavista. Gapong iti butang ko. Pimanawak Angam, nagsubli tapno amwag ti maipapan iti maladaga. Angam, awanan ijay. Kuna ni Senyora Lorna, impampun da kano ijay syudad. Dayta tinao di adamag ko. Maaging ga ita, manon atawan tinaglabas. Awan pa'y damag ko iti dayjay nga ubeng. Anyan, nga ulpit da. Angam, nasaya at mutkit di tayo tangay naramid da. Tapno saan nga agbanag ka nakakaasi iti danada. Pa-imposible nga ipatag da ti ubeng. Awan nga min ti sabali anapatag kadakwada. No di ni Alex nga apuda. Ni Alex anagbanag kadakas a tao. Na-impluensyaan iti lolo na ani Senyor Pedro. Ang amom libnos. Aging ga ita. Ikarkararag ko pa'y laang. Asapay la kumata na sayat a tao tinagbalinan ni Jovilarde nga anak day di Olivia. Katsapay la kuma. Tagkita kaming tumatlaang. Kat ibagak kan kwa na ti kinapudno. Ngamin, iso. Ti kakaiso na nga agtawid iti asyenda ni Senyor Juanito. Agraman ti amin asa ni Juana. Sapay kumatag kita kayo pa'y, auntie. Wan,
Idaw-dawat kumot dayta, libnos. Ala, ituloy tantag merienda. Nagbaawon ti tsa nga insaganam. O nanti, o sige, agmeriendatan. Katkalpasan nga, agluto akon iti para manam. Amok namin ang nabambanog kayo. Ala, adtakin ka dayta. Kat, maragsa ka na. Tamangan kamot ta. O nanti, pudno ti kunayo. Saan arumbang adadaulat ti bagi? Mangruki akmanan. Lipatag ti napalabas. Kat sangwag ti masakbayan. Nasaya at launay, libnaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bilade. At tayo manan dito ipagbukbukwalan iti daga. Hindi da pa lang amin, di pa bulldozer. Tapno agsimpa da ito yadiso. Kat nalaklaka, mulaan itinatang. Kaya iti trabaho tayo dito. Ay, makabannog ka talaga. Makauma dito eh. Nanguro na. Tadadagiti kayat na timagisikat iti biyag ta. Basta agsipot ka lang. Siputan dagiti sa balit ipanggit na. Ti sumungad. Ti lalaki amang busbusor kan ka. Bayam lang. Oy! Apay ang kuskusilapan na ka! Siya ka diti ko naman kuskusilap kan ka. Saan ka man kuskusilapan ka? Naglawag ako kuskusilapan na ka. Kakadwa! Ikag itian-an na yan na dahito yata. Mabitlang! Di ka kumamat agkastakabsat. Awan ti ura asino mang kalaban kan ka dito eh. Ha? Talaga? Kaputa kabutang dag dito eh. Ketap no at da kabutang dag iti kakadwa. Dahito'y pay. Ha? Lumaban ka! Takurot ka man! Pues, ipaikot isap-sap ulap. Saan mo ito makaguray? Dahito'y paya! Jubilante, umayan dagiti pulis. Umaykan! Di mon gamden ti agaramit iti madi. Tagsa! Saan na alay tati sa grapag? Jubilante, biliba ka talaga iti kinalaing mo ako mugtara. Nalaing ka iti pan nakilaban ah. Inabak mo jay taga sa bali a selda. Saan ang makakutin iti panangkugtar mo kenkwa na iti nabidwa? Jakayat nga ramidin ti kasjay. Hanggang tapno agsardengan. Pinaraman tapno agnakam. Kas iti pan nakapangulo tayo dito selda. Nakauy-uyo nga singab. Naglastog pay. Nga may di kinarit na kay tilaban. Kat tinutupam. Naba. Sipon di din. Mayatan ti pan nakilangan nakadataya. Adamat nagsayatan na ti panang tutup ko kenkwa na. Di mang kurkurso na adakan ka taga sa bali a selda. Ang mga nuadata ka sa plano na. Masapula si putak amin nagaraw na. Ang mga no, kinuntak na dagiti pada abalod. Kat dangranda ka. Mas kinakanayon na nakasagana tayo. Ang mga nuuray na kayo kasilda. Kat iraman damat. Awa na. Mas kanagsipot kayo. Ang mga no mairaman kayo. Kita ito nga gumurok dagiti kakadwak. Yung sanak pa ilaga makaturog. Pampanunutak ni Alex. Mabayaga ko hindi munti. Ngam jaklat tamay katigurak kan ko na. Tunggal malagip ko. Kas lakayat ko apatayan. Kinunak ngom dasen ti pan nakaputed ti saka na. Ti katukad ti baso na. Ngam. Umapapoy ti barokong ko itigurak kan ko na. Ay! Makitam dagiti kakadwak si Kalastog. Kanibo sa alamitan. Pangasim kabsat. Jakayat ti gulo. Sardengan na kuman. Takrot kamot gayam.
Sini ka atwa! Pagtitinulungan tayo! Mabit lang. Jack kayat ti gulo. Sardengan dak kuman. Jubilate, inakayaban lagi di pulis. Pangasya. Jack kayat ti gulo. Hoy! Anya nito? Anya ti mapaspasamak dito, yan? Pa! Subli kayo niti trabaho yo. Oh, sir! Jubilate, isang katalyaw na ka di kalaban mo. Talaga gayam asan amamin gaday tatawa. Si Putama, ang mga nulibatan na ka. Ha? Umasidag manin dito'y ayan ta. Kalsat. Saan ka din nga inanawa na kanda kiti pulis? Apay manin nga masidag ka dito enmi. Hoy! Saan ka nga sigurado, lastog? Gaputa sana pa'y may satyal daw. No kaya't mo tibiyag ang nariribo. Di na kiramraman. Hala, pumanaw kan dito eh. Agsubli kan iti destino yo. Tanakarit ka talaga. Kagaya mamingka. Hoy! Kahit mo ka di pa iti makugtaran. Ang mga nasaksakit pa iti sumaruno akugtarnakan ka. Iso pumanaw kan dito eh. Kat di mo gamtan ti kumarit. Gaputa maabak ka lang. Nangagmuti ko na na. Saan may akayat tiriribo? Ngam no pilitan na ka. Amangan mo day tabiyag mo ti makukaw. Maawata. Kailangan naman na napitas dati binarda ka. Hey! Hey! Wow, libnos! Ay napintas! Saan ang nagbalew ti panagbordam? Nasaya at narod no kas ka. Iti kas ka, magatang lagta. Sayang man, sana magatang. Magatang dayta! Nagpintas tupay! Hey! Kay kayat dagiti babalasang dagiti burburdam apan nga. Auntie? Iso kapintasam latta ti agbordawang. Ay, makabandog ka talaga si Sumangat dito. Ayan yaw. Ay, nagagayo nga ba yung ayan ti kalapaw yaw. Naiput-putong. Ay na. Reklamo ka, reklamo. Mabanog ka nga umay ditoy. Hanggang kay-kayat mo mutlat ka ti umay ditoy. Ay, wanda. Awan nga ba yung jarabita kita nga daw. Akin, aginana ako ma. Iso nga imayak. Umayak makiis-istorya kada kaya. Ayun gayam. Aden sangput ko alamos. Ginatang ko. Kiniansong nga gisur-sur-sur itilamas. Ay nanana. Naggastos kayo pa'y naang. Sana bali Ala, ilutaw ta dito yak matinamangan Ursula. Ako, siya kung timang iluto iti lamas, nana. Muto yan, tayo nakiluto. Adaw ibasang. Sige nga ron. Umunagak pa di ka kalapaw, tayo nakagluto. Sige, lignos. Kumusta nilib na Ursula? Dingag iti balakad takon kwa nana. Ikarigatan na alipatan tinapalabas. Kat sanggun na kano ti masakbayan. Nasayat nga raw no kasta. Basta kanayon mulat ta apalagi paan. Katunggal agliday ay aywam nakaasim. Una na. Talaga akas tati ar-aramida. Awan ka day ti panggap na apumanaw dito'y punggaw. Awan mo tinaibagbagana. Sapay kumaa. Tadi na mapanunot dayta. Wala. Talasay-saya at matlaang. No dito'y latan ti pagnaldan na. Nataltal ka dito. Ay wala na. Pudno dayta. Sana balay. Tumulong akmaut amang bagbagakan ko na. Palagi pakmaut Ursula. Ada ka man dito Hardin, Alex. Anya ka diti pampanunutan. Ada ka di parikot mo, anak. Pampanunutak ni Jubilarde. Manon atawan tinaglabas, sipod na ibalod.
Tatang. Anya nga tanong sarong karak ije munti. Ha? Saan nga taadakas no sarong karak? Saan, baro? Sige. Sarong karam. Kuyugin ka. Kaano di kaya't mo nga isa sarong karkan ko, ana? Inton bigat mo't laing, tatang. Sige. Isaganak nga rudan dagiti kawas tama ko ni Jay. Alex, sigurado ka kadi, iti day ta plano. Wan lola. Kaya't ko asarong karan ni Jubilarde. O sige, sarong karam. Oh, Jack mo. Inuan yan to, ti pagtungpalan ti isa sarong karmo, Alex. Abangan no aging kaita, kat kagurugura na ka. Ah, Kat amangan pa'y no anya ti aramidan na ka. No pa'y kasta, padasem asarong karan. wan lola. Inton bigat mo't laing. Agpasyudad kami kini tatang. Ay na, kumusta nga tamad tan ni Jubilarde, senyora? Nabayagan at impaw, ti pan nakabalod na. Adun atawag, ti napalabas. Kasano nga tamad tan ti biyag na iti pagbaludan? Nasa isaya aten ti kaadta na iti pagbaludan. Tapno agin na dayuda kanya Alex. Pagayatak tiya dayo ni Jubilarde. Ha? Ano niya ti kayat yu asawang, senyora? Binayak nga ipanda iti adayo ni Jubilarde. Tapno saan da basta kita kanya Alex. Tapno maliklikan ti panagpin na taida. Katno pa'y nagbalbaliwan ni Alex. Agda nagaklata iti ipapanda iti syudad ti Manila. Tapno sarong karanda ni Jubilarde. Senyora? Sapay kuma, tawan tinakas ama pasamak. Sapay kuma. Alex, nakalugan tan ikipas kag turong ni Manila. Sigurado ka kaditi na ito nga hamidan. Tatang, Sa bagay, padasan talaga nga sarungkaran. Kaya't kumata, kumustahan ti kasasad na. tatang. Paraan tibos, tatang. Ano kinunam? Para tibus? Wan, tatang. Paraan tibos. Bumabatan. Anya ti kaya't mo asawa? Paraan tibos. Saan tan nagtuloy? Alan, paraamon. Uwan. Para, kapsat driver! Isarding mo kumatibos! Dumsag kami! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tasano nga rudan na lang. Agsublita ni Jay Aguinaldo. Itay tapay lang dito'y igit ti kalsada. Hindi ka matan matingtima. Sige. Agsublitan ijay lugar tayo, tata. Ala, no day tate ko naman ha. Jak sagayam ka ba alang ti agparang kini Jubilarde, tata? Anya, Uwe. Jak kabalan. Iso nga agawin na. Ha? Jeff, tinagsardang iti batong to'y farmhouse? Ha? Ita mga sudera, o kang senyorita? Apa yan? Nagsublida? Saktak ita? Nay,
Sutiro, Senyorito Alex. Nakadanon kayo ka din iti syudad, kat nagsubli kayo na dagos. Saan, Chayo? Saan kami na nagtuloy? Payat konti agin na. Ala, mga isagana kay ti merienda, Chayo. Yung nagmunto iti silad ni Alex. Owan, Mang Sutiro. Anak, itay pa at di ka matimtim. Ibusin mo na ita Diyos mo. Tata, At niya katitipang panunutan. nalabit. Tumukno sa dilangit tiguran ni Jubilar ti kanya. Ket jak mababalaw. Nasingpal tatao ni Jubilar. Kat patya. Paragsakan lumamuan na nagbarbaliw ka. No natawan na palapas. Saan siguro ang mamati iti panagbalbaliw? Saan man na mamati. At pinapatay. Nagbalbaliw ka. Amo manak. Rado ti mas tao iti kalat a panagbaliw. Yan. Saan aday tatinaskan? Diket, ipanagpakitam, panagbalbaliw ka. Kat ipanagnet mo dayta. Wan tatan. Nagbalbaliw akon. Kaya't ko ti agramid iti nasayahan. Tapno masulnitak dagiti adu abas basol ko. Nagbalbaliw ka, anak. Apay nga'y, adi mo kabailan, at pakita ka ni Jubilarte. Jak kabalan tatang. Well, no ita. Mabainak nagpakita kan kuana. Gaputa ado ti basol ko kan kuana. Malagit ko iban. No saan ida pinakahitakas ang tao. Pagdadal na kami kumaita. Kat saan ako mamat ngagladladin ito kastoy. Kasano malipatan kayo? Kasano malipatan? Di kinatakas na yung Alex. Takas na yung tao. Rumbangkan ko na at matus. Libnaus! Agsang-sangit ka? Di. Libnaus? Malagit ko di pamilya, Auntie. Iniwag ka na ko. Uwan. Maawatan ka. Ala, isangit mo lata. Isangit mo lata. Libnaus. Auntie. Kaasi ka mo't. Mas asyanak at talagakan ka. Libnaus. Naimbag nga orasyon, senyora. Apay nga adda ka, Sotero? Kunakman, no nagpasyudad kayo ka ni Alex. Saan kami na nagtuloy, senyora? Adda kami ni Tidalan, hindi pinasardan ni Alex Tibus na nagluganan ni. Di nang kaya't nagtuloy kami pa. Apay, Saan na nakasagana as sumango ken ni Jubilarte. Di na kano kabailan, pakita ken ko na. sa bagay, nasaya at mat, Sotero. Gaputa oray adun atawen tinapalabas, sipod na ibalod ni Jubilarde. Agam akaklata iti posible ang mapasama no agkita da.
Iso akinay kayat ko nga ijay munti ti ayan ni Jovilarde. Tapno agin nadayuda ka ni Alex. Inaramid ko ti pamuspusan. Tapno maipan ijay adagos ni Jovilarde. Senyora, Wan, Sotero. Gapo taagamakak. Nga amangan nagpinatay da ka ni Alex. Amangan no saan amaming ka ni Alex. Ngabno ita, tanagbalbaliwan ni Alex. Mabalin mo't asarongkaran na kuman ni Jovilarde. Ngam addalata amak ko. awan man niya tatibda ka sa mapasamak, senyora. Di tayo maibaga. Isu ano saan pa'y anakasagana ni Alex, iti panagkita na kan ni Jovilarde. Bayan tapay laan. Jovilarde, saan mo't lamal-malpasan dito? Bukbukwalan tayo. Anyamatan. Kaano pa yung malpas dito nga? Naglawa. Alam, ito patingga. Aging gadi tayo malpas. Dito pa'y makarami din iti handicraft tayo. Takasan o. Adda tayo lata dito nga. Gab-gab yan mo. Itin pula rabi na sangwan tayo dito. Una nga, nabambanog tayo ton. Alam, saan ka nagreklamo? Sige, ituloy ng tagbukan. Kitkitaan natin tayo pulis nga bambantay ka tayo dito. Sige. Makaw mamatikas tayo eh. Makaruwat ako man dito eh. Sige, kit din. Agbukwaltan. Andi Ursula, kaya't ko ang mapantay di Aguinaldo. Ah? Apay? Among mata delikado ti ipapan mo ijay. Kaya't ko ang sarungkaran ti kanan di pamilya. Ha? Wan anti. Manon atawan ti napalabas. Ngamjak pa'y nasarungkaran ti kananda. Iso ako yung kanak ko ma. Sige no day tati ko nam. Agyamanakan ti. Sige, ibagam nga road. No kaano ti kayat mo apa nagbiyahe ta. Takuyugan ka. Adto'y manang Rita, agmerienda tapay. Agyamanak, Mercy. Kumusta ang senyora? Ay na, adda iti silid na, manang. Madikirikrik na na. Ay, kanayon nga rod akas ta. Ludad duma, madlaw ko akas ladarikrik na na. Yung intong damagag, una namat nga awan. Talo ngamin nga alta, wadyak nakita, iti kataltalong. Amangan ko na, kung adaman ang sakit na. Un nga raw, kasanumot nga may, dandani awan inanana. Jakman amo no apay akas taitan ni senyora. No kaano abo makutal, isopay ti pa nagtrabaho na iti hosta. Noo may ijay talon, kaya't nati tumulong iti trabaho. Nauray saan ang maiparbel. Kayat nakano ti adar aramiden na. Nang ti agtaktak derlatan amang buyboya kada kami. Uray dito yung mansyaw. Tultulungan nak iti trabaho. Nga uray laplap da. Kat, kumusta nga ro dari senyora? Aging ina na, manang. Kaya't ko kumakasarita. Kaya't amasinga ti panaginanana. Ay ibagak tulangan ni may ka. Wala. Oh, le. Sa anak na roden ang makapagbayag, Mercy. Sige. Angam, agmerienda tapay amanang. Sakbay apo manaw ka. Agdiritso ta ka di iti sementeryo. Apa man na makadanon ta iti sentro ti Aguinaldo. Wan, auntie. Sige, no day tati ko nam. Sa bagay, saan na ka matapas ta mailasin ta kiti pasurot ni Alex? No, bilang ta makita da ka. Gaputa binaliwan ti langam. Kan may sa, nabayagan day ti apanawang. Isosanda ka mo't siguro na malasin. Aton atawan tinapalabas. Wan, auntie.
Kat kalpasan ti panagkaputay jay sementeryo. Intan to aggatang iti masapsapul ta. Sumapala kita dyan po sa sarong karak manan tinanantay. Ang mga kaya ismo. Uwan tatan, umayak met. Ni Mark lang ang ti agrab iti kotse. O sige, masaya at matubay ka. No saan la dito yung farmhouse niya yan. Kalpasan ti panaggapo tayo di Campo Santo. Kaya't ko ti dumagas di simbaan. Takasaritak ni Padre. Kanya ti bagam kinipadre. Kaya't ko manan ti agi donar iti kwarta. Para iti sumaruno a proyekto ti simbaan dito Aguinaldo. Nagagaya masaan mo ang malikpatan tayo tapahanaga. Saan ko amalipatan tatang? Kabayatan nga da kinabak nang tayo. Tumulong aklat ta. Parang sakanak parang idaytana. Alam, sagana ka. Pantay di ka mo sa Dayta, natalusan tan dagiti tanam. Naikatan dagiti root anak pupuskod. Auntie, Oh, amangan magsangit ka manan manatigay pa na. Ikaputajak amo no sa dino tinakaita naman ti asawa. Ha? Pinatay na ti asawa. At di na imbaga kanyak no sa dino tinangita naman da. Ay. Oh, na yan. Sobra. Ikinaulpit tayo dyan na Alex Liberio. Ala, saan ka nagsangit? Mabit lang tapas gedak dagiti kandila. Kan iparabaw kon dagiti sabong. Ay, pangaasim ribnos. Saan ka nagsangit? Ala, kalpasan ti panang pasged ko kadagiti kandila. Agdanggay tangag kararag ka ni Apo Diyos. Ikamang taken kwa na. Ano sa dino man tinangitan lumanda iti bangkay ti asawam. Sapay ko tamasarakan ta. Ala, tapas gedakon dagiti kandila. Alpasan na, agkararag ta. Nagtal na dito Campo Santo tatan. Dagiti lang uni dagiti tumatayap nga adda ka dagiti sang sangati kayo ti mangmanghek. Well, anak. Amom, hanggang pailiwak kaya ni mama. Mayak, ayan kita na. At dapat nagiging daway at tuyang. Anya? Saan kayo mabutan? Ket Campo Santo dito eh? Apay ko naman kaya na. Awam yung pagkakot nga. Sa bagay. Kaya mo, dito'y tala makulong pagabi. Anya? Inaklahan, Alex. Amukong lang nga saan mo kaya saan ka na iwa. Ni, apay kit dinasan. No kaya tso, di maturog tayo dito inton rabi. Uy na nga saan tayo nga ita. Tatan. Anya nga tatirik na ti adda inana. Sayang. Pulos ajak na din na antina. Gaputa na sa pamat ating musay. Anak, Nalabi. No si bibiyag pa nga ta ni mama. Naragsak tayo kumaita niya. puno na itangay pagam, Alex. Ngam, tanya nga. Saan tayo mo nakukuha ti biyak tayo? Di tayo mo ti pagpatinggan ti angas tayo. O anya, humanaw tan dito'y sementeryo. On, auntie, agpasentrutan. Tagatang ta iti kasapulan ta. Kan amang nga nang mamalaman taunay. Kat di ta masambot ti mao di alugan nga agpapunggo. Ala nga rod, mapantan.
Nanang Magdalena, Apong Victoria, Junior, anak, agpakada kamin. Agsubli kamin tumanan iti sa bali agon daway. Inda nanti. Ay siya kung timang bitbit iti bag. Pagikkantan to iti gatangon ta kasapulan ta. Nala, intang arudang. Kailangan lang ti kotse. Tasan mo't asimentaro ti kalsada dito, senyorito. Bato ba eh? Sige lang, Mark. Saan tayo umat ngagdardaras? Ni, at babaya magmagna. Wan nga. Napan ba siguro si narongkaran ti tanag din ni natayda? Mark, isardang mo iti batog da. Oo, senyorito. Daga. Sige, tatang. Ayaban nyo ida taglugan da. Kasi damot na magmagna. Wan anak. Kakabsat! Umay kayo agluganan. Kasi kayo matamagmag na. Ana, makilugan kayon. Imalaw da. Saan kami adake sa tao? Umay kayon, kabsat. Imaray damatan, senyorito. Apay ngay. Asino dagi jay? Alam, Mark. Pintayon. Pagandara mo to'y kotse. Nagbuteng da siguro. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dito'y tapay laang. Libnaws. Aglingad ta dito'y dakkel bato. Andi, amamuyo ka di dagiti ng kalugan. Apay, awan ka day tinairopam kadakwada. Awan anti. Tadyak unay ida tinanyaw. Kat mo ni Alex Liberiao dyan may isa. Anya, ni Alex Liberio. Wan, namingmingak tiro pa na. At dahil kisangaw. Isungay guyod ka na dagos. Apa man na nabigbig ka. Kamangan ngamin, numalasing na ka. Ante, Napanda siguro. Ang agpalabas ta pa iti sumagmamanong nga oras ditoy. Sakbay ako manaw ta. Kang saan tan nga aggatang pa iti masapsapol ta. Agdiretsutan nga agawin. kumusta ni Senyora Lorna? Mayaten apirik nana. Isong adda man ang iji kataltalunan. Makiburas ka no itilubyas. Kasta? Kunak nga rot sumurot akma. Ngem dito yak kanulatan, tagluto ak itipan ko amirindada. Apag iso nga rot ikadak tulungan ka ngagluto. Ngameng, awan aramidot ita iti farmhouse. Sige nga raw, tulungan na kun ngagluto. Tapno maipan ko amasapa iti talaw. Sige nga raw, irugitan tagluto iti merienda. Wang, adda tay inigad ko akamuting kahaw. Implaan tan, istim talangan. Addamutan dagiti rumbang ama ilao. Day talamang ilutaw. Kasaritak lang ni Padre, tatang. Sige. Kuyugin ka na. Bye. Urahin na kami dito eh. Ada siguro ni Padre kita simpan. Ada. Ito'y kapailaang salas, Chayang. Ang urayan tay tilutlupon ta. Wan May na. Nukit kita at dagita aladawan nga da iti diday. Kasladada si bibiyag. Wan. Nagbintas di tagnagan iti Olivia. Anya? Wan
Dagita, tipudno nga aking kuko iti daytoy aman siyang. Ay, sayang. Nagmayat ko ma, no si bibiyag da pailaang. Numat-mat-matak di taladawan ti asawa, day di senyorita Olivia. Malagip ka ni Jovilar day. Ha? Kita man ti ropa day taladawan. Kaing-ingas na ni Jovilar day. Di ka man. Wanmat! Matmatam anay baga. Ako uray ka. Adda malagip ka. Anya di malagip mo? Ni Jubilar day. Kanayon na idi aming mingan dagita aladawan. Akas la kasarsarita na ida iti panunod na. Nagbayag na aming mingan dagita aladawan. Kasta? Am mo ka din ni Jubilar di ida? Saan mag? Unaw! Amangan maut no kabsat ni Jubilar day ti asawa day di Olivia. Am-amaut ni Manong Litaw. Awan ti kabsat na. Kakaiso na nga anak day di tatang kananang na. Amangan no kasinsin na? Wano kaanakan na? Awan mo't kabagyan na dito. Tadayo alugar tinagapon da. Kasta ka day? Oh, kita am-aw? Karaprupa ni Jubilar day. Naway ka kiti. Inta kita ang tingistim ta. Amangan no nalutaw. Ay, nasaan pa'y? Sa nga pulo pa'y ang minutaw. Sakbay ang maluto day jay. Marcel, kumusta nga ta ni Jubilar day? Si Bibiyag pa'y nga ta? Diyak mo Sapay ko ma. Ay na. Nagsingpot at tao day jay. No apay anak kaaramid iti dakas. Gapumot lang nga iti kinadakas ti pada tao. Uy nga rod Makarawar pa'y nga ta iti pagbaludan. Ay, diyak amaw. Sapay ko ta si Bibiyag pa'y. Sapay ko ma. Sagay, mapanta dita unig ti simbaan, libnaws. Hintag kararag. Ditan, abos-busan ta ti oras ta nga aguray iti sumangpot abos. Apagluganan ta. Sige, auntie. Sa bagay, mabayag pa'y ngat. May sapay nga oras ti palabsan. Sakbay ang makasangpot dito sentro, tilugan. Sumrak na pa'y lang dito simbaan. Sige, oh my God, tayo tagtugaw. Uray iti akin dilatan apagtugawan, ti pagtugawan ta. Yan. Nakasarita mo ni Padre. Wen tatang, pagyamanan na kanu adakkel, no mangipayak iti tulong. Kasapulan kanu ngamin nga damay patakder nga oray basit lang nga pagyanan dagiti ubing. No kasta nga gadal da iti Domingo. Basta. Ngem kunak nga oray may salangan na building. Ket datayon ti mangidonar. Ano? Awan ti patagti kwarta ita kanya, tatang. Masaya at launay no basta ti kapanunutan. Makaammo kang harap, Alex. Agawit ta nga din. Yan sakbay na. Umunod tapay di ta simbahan. Hindi tapay agyaman iti Diyos. Sakbay nga agawit tayo. Wen tatang. Diyos ko, dakit ito ang lalaki alimabas diti ayan may kanilibnaws. May lasin ko ida. Wan, isuda jay mga wawis kada kami ang makilugan iti kutsida. Didiyadta kami iti kampusang tao. Kat ni Alex jay maysa. Ngam, apay anak amuleta. Kat, huwag ti maysa sa ka na. Nanpas kagaya man anak kararag, auntie. Di ka natagaray. Intan, rumartan dito yun. Ha? Darasang. Ni, api akas na madanagan ka. Tiada iti sangaw. Ni Alex. Anya? Intan, rumartan dito yung simbahan.
Sige, agawaan ta, libnaws. Wan, auntie. Mabit lang. Ni Alex. Wan, iso na ijay. Mailasin ko titimak niya. Agawaan ta, auntie. Wan, Babae. di tan italtalag. Di tan italtalag. Agawaan takit diti umadayo dito. Tata, kamakamam ko madagi dya babae. Kaslang amin, mailasin ko dya may isa. Saan ka diya dagi-jay dagitay babae di kampusan to? Jak ida na ilasin itay dya kampusan to. Ngam, itala akas lang mailasin ko tay may isa. Isu ka makamam tatang. Kayat ko ang makasalita. Nakadayo tan libnaws. Wan, auntie. Mabit lang, kakapsat! Ha? Ay, Auntie, pinalaki nga umasadag ka dito. Tumaraitan. Mabit lang. anya ka di, iti ka sa pulam kada kami. Agad apura kami. Kaya't ba kayo ha? Kasarita ti anak ko. Anak niyo? Wan. Diyan ka mo no, asino kada kayo ti kung kunan na ama ilasin na. Nga, ama mo na. Kaya't na kayo ang makasarita. Iso mamaling ka diya, sumunod kayo kanyak. Ay, pasensya kan manong. Ngam agap apura kami. At aming kamkamakaman may. Ay, umay kan libnaws. Mabit lang! Mabit lang! Igan lang ital talaga. Nga. Apay nga tangad daldaras na. Ano? Nagdardaras dati manaw? Wan, Alex. Ada ka no kamakaman ka. Iso nga awan naramida. Sayang. Jak nakasarita. O sino nga min nagiging babae? Nailasin ko dyan may isa tatang. Tay babaya katulong ko idi iti rest house ko. Ha? Ngam sana balin. Sige. Agawit tayo tatang. Sige, anak. Libnaws. Inminom ka ka din itisigod nga inumam ana anger aramaut. Wan, auntie. Alang rudan. Maturog tan. Nabanog ta iti panagbiyahe ta itay aldaw. Auntie. Malagip ko ti asawak. Di man mati asawak. Ang mga noimbol lang dalatan ti bangkay na iti kakay-kaywan. Ha? Kinunay din ni Alex. Pinatay da kanon ni Jo Filarde. Kat na itanam kanon iti pagminasanda. Pagminasanda? Owan, auntie. Ada pagminasanda, Alex. Kat nagtrabaho ijay ti asawak. Ngam saanin anagaw awid. Kat pulos sa jakon nakita. Anya? Naulkit ni Alex. Kat ang mga noinbol lang dalatan ti bangkay ti asawak iti deraas. No kasta man bilang. Amangan no awanan ti bangkay. Tadon atawan ti napalabas. Owan, auntie. Adun atawan ti naglabas. Ngam kasla sa anak pay laang anak kailiwiliwag. Taday ti pusok. Marikrik na pay laang ti sakit. Talaga akasta. Tauray syakmut siguro. Amangan no kasta akmut. No bilang ta syak ti nakapasamakan na. Libnaws. Pangaasim Saan ka nga agar-aramid iti maikaniwas? Di ka agar-aramid iti pakadadaulam. Di mo tultuladan dagiti daddong madita. Ano di da masulbar ti parikot da? Kat agpakamatay dan. Agkararag kalata ka ni Apo Diyos. Taiso, ti mangliwliwakan ka. Auntie. Ala, maturog takit ding. Aginanatan.
Sige, auntie. Umuna kayo na maturo. Tasanak pa yung makaturturo. Maturog ak tulatan. Nasumkan niya ridak kanya. Nay, nagsapakan abi mangon, libnaos. Di kan samot nat naturog. Aglutluto kamot kan. Sana kami na makaturog, auntie. Parbawanan. Ngamjak matlat na makaturog. Iso nagluto ako na. Wen gayam. Mabit lang. Yalaan ka iti siya, Adtoy, auntie. Ay, agyaman ak Auntie. Malagip mo ka diti lalaki anak kamoleka. Ay, wan. Ni Alex dayjay. Iso nga taday, Chay. Api anak kamoleta. Kanakaan-anos ti panagsarita na. Nadlaw ko dayta, idi pinukawan na ta. Dayta, mo't ti pagsibtaawa. Taapay mo't ta na naputad ti may sakasaka na. Tukol mo't ta. Ni Alex nga taday, Chay. Wan, isaw. Nailasing ko nga rod. Kan oray si ka. Nabigbig mo ti busis na. Saan ka day? Wan, auntie. Timak ni Alex Liberio. Titimak na. De, iso dayjay. Ano? Apay, anak kamoleta itan. Amangan mo't no adda ng pukol kan kuana. Gapo iti kinaranggas na. Ay, wan libnos. Amangan no kastamot tinapasama. Iso amay san apukol ni Alex ita. Wan gayam, auntie. Kaya't kunti pumanaw dito pungko. Ha? Kaya't maun ti pumanaw ditoy? Di tapay ti may sapi ng panunat ko, edi rabi eh. Pumanaw kan? Panawan na kon? Sa dino ay ti papanam? Edi asyenda, Liberio. Anya! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.